Kothalguri along kechengsi Karbi Jutang Asong Chongmepi Amei kepadopon. Khei rengnangji pulote jutang henlo khei raje, lammet henlo khei achethe, lapen kachingrum henlo khei ale. Lasonsi, lakha 16 Socheng Dhenta constituency keparo Kothalguri Karbi Hemtun along pini niphai 8, 2024 arni Karbi Jutang Asong pen ingdeng isi Chongmepi Amei padopon. Labangso amei along Socheng Dhenta constituency local MAC akehaipi Sangpi Kache Rongpipi lapen Karbi Cultural Society Central Committee along Assistant Secretary Sar Bidya Sing Phangcho, Sar Suren Hanse lapen penang an kethe keding atum bangso amei along nangchetongdun. Labangso amei along Karbi Jutang Asong Socheng Dhenta havar amei pen pini arpu kachelar lapen arpu kimi kedeng asai sitame padopon. Lasi non kevangji 2025 lapen 2026 an havar amei meiphu arpu lake Sar Ramsing Engti pen kongchunbang Sar Tenzing Bey aphansi ingvaiponsi arpu kimi pekpon-iklo. Lapen labangso amei along penang an ongdung amonit chetongsi mesen me-et pen pachunpon. News Desk Report, Loti Kimi, Karbi Anglong. Neliphan ta nangvai-et amat nelimen tare Tenzing Bey, neli amatlo. Burasing Phangcho, aknon Dilip, Burasing Phangcho, Dilip Sing Engti, Gaonbura Bey, alangli okreng no det, tangvelang ke. Pen Boloram Enghi, Mongol Sing Kro, Anima Kilingpi, Molina Beypi, Rina Teronpi, athe Edwin Teron, Sar Mohon Sing Teron, Dorsing Kramsa, IT Taropi, Jiten Chandra Bey, avi kepon, Beto Taro, Babu Sing Terang, Longjeng Terang, Sunil Bey, Kanem Beypi, Basa Rongpipi, pen Mensing Timung, arpu chun alang chun henlo, Bidya Sing Lekthe. Laso, nelitum laso kethang ave. Central Committee pen nelitum laso kethang ave. Athe abang ke kethang kali abang lalo Zonal Committee ahut ta Central Committee atum, kethak nule laso post ke IOC, ta Zonal Committee atum aphan nelitum kethang kali. Ini, itu betul ya. Tapi lo itu betul. Zonal Committee itu kunci, ada komiti tetap, ya, kunci, ada kunci. Kalau dia mau pakai, boleh di sisi. Langsung ke bawah. Kita me, kasih pembenaran kalau dia pakai, anjur kan ini Zonal Committee kan, kalau Ahok alam abangke nanglitum aphan chorolo. Pini labangso pachethang pen Karbi Jutang Asong tiri PMA mate Central Committee pen kapinkhat atengsi nelitum ladak kechesi angdeng Socheng Dhenta havar amei Karbi Jutang Asong Chongmeipi Amei padoponlo. Karbi akhei ajutang ansose kepangtang lapen kepangdangponji aphansi pini nelitum dak chingrum-iklo. Lasi kevangji apor tame ansose ilitum akhei ajutang kepachan kepangdangji aphan pu mathasi nelitum pini labangso apor chipisi Chongmeipi Amei padoponlo. Isi abangke nanglitum la kapachethang asan chom. Ha? AK News pachethang abangphu aphan akiro lapen kurvangthu pajirlo. Lapen laso Chongmeipi kapado nangkok abang lason henlo. Nelitum non tiripi amat sitame nelitum prapjin pen nelitum chongmaipi along sitame nelitum la doponpo, tiripi along chongmaipi le doponpo. Lasi pini ladak ingsamjin pen kapachun thek apot alanglitum aphan nelitum tiripi ahin pen ning kangsam lapen ning karong akardom pajirponlo. Lahenlo. Awareness abangke ahokpet ke nelitum kebiji kai ta ning hang. Lasi pamo ilitum MAC baideo methang mata pulo. Alangliphan mata arjulo si pu alam alangli methang tang chethanlo. Sitame alangli abang kopi a-training lo pu chini pame bide rajok alangli thardun thekthe de ramase tonte mu chingvai thu nang pu masi ingtonkok pulo. Lasi nelitum abangke tiripi pen abangke ladak pu kalilo Karbi Anglong nahok tame atok ono nelitum abangke lason la jutang a kapachethangji aphan laso kabor-i abang nelitum kade do. Lasi alangtum la ilitum nonke council pen masi department dokoklo apot lasi laso department pen abangsi alangtum dengponponlo. Lasi penang anedim abangke lasonsi ni 15, ni 16 olapan an dodo. Lake ilitum jutang abarim along kacharlidunji koson ba laso angkung bokha si ilitum kachethanponlo. Lasi laso alongsi ilitum phalan kedamtang Morigaon along sitame ilitum biponlo. Lason athak ho Malidor along sitame ilitum bidamlo. Malidor abangke ho Silchar Kasar lo. Lasi lahai along ta ilitum along bidam dolo. Lasi lason athak si latum ta non charlibomlo. Lapen Shillong along mat tebok he ilitum dak Shillong along mata ilitum along dak mata ilitum along ta bidam damlo. Lasi aphrang dak Shillong along amat sitame pekok kachikokji aphan anta kasiksak dolo. Lam kachingki kachethanji mate kachingki kachethanji mate kasiksak dolo. Ta non alanglitum abang non lahai pekok pini abangke chirim nangpo chibi nangpo pu nelitum ta Karbi lo pu laso kachiti pen ajok. Lasi non abang alangtum laso kachirim abang non dolo. Lasi alangtum ta festival along sitame nangdunbomlo lahelo.